Uill, nach seinn e fortanach le na farpaisich a tha sinn a' faicinn an seo, na cuairt dheireannach farpais na cruinne. Tha sinn mar-thà air Kevin Evans fhaicinn, a tha air farpais an Supreme a bhuannachadh an ronna seo. Tha sinn air James McGee fhaicinn, a tha air farpais na cruinne a bhuannachadh an ronna seo. A-nis, tha sinn a' faicinn Alan Dohan, a tha air farpais na cruinne agus an Supreme a bhuannachadh an ronna seo. Bhuannaich e farpais na cruinne ann an 2002 agus 2008. 'S a-nis a' ruith le cap a' feuchainn ri sin a dhèanamh a-rithist ann an 2014. Chiad ruith a-mach. Coimhead an ìre mhath math, 60 agus 19 air a shon. 'S an togail dìreach air a dhol far an loidhne ann an rud beag, 's chaill iad 18 puingean. Seo a-nis a' tighinn suas air a' chiad trusadh chun na ceuitichean, tha beagan de zigzag air a bhith againn gu ruige seo. 'S tha sin a' ciallachadh nach eil iad a' faighinn ach 47 airson a' chiad trusadh. Seo cap air an dàrna ruith a-mach a-nis. Agus seo a' coimhead math dha-rìribh fo cap. Dìreach command an sin fo Aled. Dìreach anns an ùine cheart. Agus àlainn dha-rìribh ruith a-mach, an dàrna ruith a-mach a sin. Sin an dàrna ruith a-mach as fheàrr a chunnaic sinn an-diugh. Chan fhaic sinn càil nas fheàrr na sin a bharrachd, chan fhaic sinn puingean nas fheàrr na sin co-dhiù. 50 puing air a shon. Uill, tha e duilich a chreidsinn às dèidh a' chiad ruith a-mach, agus mar a chaidh dhaibh air a' chiad trusadh, ach tha Aled Dohan agus cap anns a' chiad àite an-dràsta. Cùisean a' dol ceart gu leòr dhaibh air an dàrna trusadh a-nis. 'S na caoraich gu lèir a' tighinn tro na geataichean. Agus thig iad suas còmhla ris an dàrna buidheann. Agus deiseil a-nis airson car a chur timcheall air a' phost. Uill, tha mi a' smaoineachadh gum bi Aled air a dhòigh le mar a tha cùisean a' dol an-dràsta. Saoil dè tha dol tro inntinn. Sin rud a bhios an-còmhnaidh a' dèanamh orm, cò air a bhios iad a' smaoineachadh nuair a bhios iad a-muigh an sin. Am bi iad a' smaoineachadh air na puingean, am bi iad a' smaoineachadh air ciamar a bhios cùisean a' dol dhaibh, ciamar a tha cùisean air a bhith, 's dè tha dol a thachairt. Aled agus cap an-dràsta. Dìreach ag ullachadh airson car a chur ann a sheo. 'S tòiseachadh air a ruagadh. Stand. Come by. Stand. Uill, puingean math dha-rìribh air an dàrna trusadh an sin. Agus tha iad 13 puingean air thoiseach air Mìcheal Shearer. Nise air a ruagadh. Chaill Mìcheal puingean, chaill e 33. So, tha cothrom aig Aled am beàrna sin eadar e fhèin 's Mìcheal fhosgladh beagan a bharrachd. A bheil sinn a' dol a dh'fhaicinn Aled Dohan an Cuimreach a' buannachadh farpais na cruinne airson an treas turas? Chan eil farpais na cruinne air a bhith a' dol ach bho 2002. Chan eil duine eile air a bhuannachadh barrachd na aon turas. Aled air a bhuannachadh 2002 's 2008. 'S tha fios againn mar-thà gur e James McGee a bhuannaich ann an 2011. 'S e Gordon Watt à Sasainn a bhuannaich nuair a bha farpais ann an Èirinn. Ciad, 60 agus 7 airson ruagadh tarsainn aig Aled Dohan, fhuair e na h-aon puingean an sin, 's a fhuair Mìcheal Shearer, tha sin a' ciallachadh gu bheil e fhathast 13 puingean air thoiseach air Mìcheal. Tha e a-nis sa chearcall sgaraidh. Rinn Mìcheal uabhasach math anns a' chearcall sgaraidh ge-tà, cha do chaill esan ach 6 puingean. So feumaidh Aled dèanamh an ìre mhath cho math ri sin, ma tha e a' dol a dh'fhuireach anns a' chiad àite. Uill, siud a' chiad còig a' falbh. Feumaidh iad sin a ghluasad a-mach às an rathad gus nach till iad còmhla ri càch, 's gum bi e nas fhasa. Uill, tha Aled air a bhith a' feuchainn airson treiseag a-nis, siud an dàrna buidheann de chaoraich a' falbh. Ach tha cothroman air a bhith ann, agus tha e air a bhith rud beag mì-sgiobalta, so tha puingean air falbh, ged a tha e a' coimhead sgiobalta an-dràsta, tha puingean air a bhith air falbh, dhà no thrì phuingean an siud 's an seo, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin an dà chaora mu dheireadh. So, cha robh, o, siud an tè mu dheireadh a-nis. So, tha leth dha na puingean air falbh, 50 puing an sin, agus seach gun do rinn Mìcheal Siarach cho math, tha sin a' ciallachadh gu bheil esan fhathast sa chiad àite, nach eil Aled a' dol air thoiseach air. Agus tha sin dìreach a' fàgail gu mì-fhortanach do Aled na caoraich fhaighinn a-steach dhan an fhaing, agus chan eil e a' dèanamh cus diofar dha aig an ìre sa, son fhuair Mìcheal Siarach 50 puing an seo. 'S fiù 's ma nì Aled an aon rud, chan fhaigh e dhan a' chiad àite. Bidh e fhathast airson puingean cho àrd 's as urrainn dha fhaighinn. Dìreach airson dearbhadh gu bheil e fhathast a' strì aig àrd-ìre ann an saoghal nan coin-chaorach, agus a h-uile coltas ann gu bheil na caoraich a' dol a-steach dhan an fhaing an-dràsta. Tha fios aig Aled gu bheil iad a-staigh, tha fios aig na caoraich gu bheil iad a-staigh. Beagan de thàmailt an sin bho Aled, tha mi a' smaoineachadh, 50 puing aig an fhaing. Cho faisg air a bhuannachd a tha, ach 360.